Dla Gody samo dotarcie do finału i występ w ścisłej czołówce 4 laureatów konkursu Głos Litwy było niespodziewanym osiągnięciem. W duchu już kilka razy żegnała się z tym projektem. Wiary w swoją uczennicę do końca nie traciła jednak Katarzyna Niemyćko, która pamięta, że na starcie jej wychowanka prezentowała się na scenie wyjątkowo nieśmiało. Buvau labai išsigandus, atsimenu. Ir Katažina buvo vienintelė, kuri mane patikėjo, išgirdo, pamastė plačiau, kad galbūt tiesiog negera daina, ar negera nuotaika, ar dar kažkas. Ir galima kažką padaryti z tą merginą. Chyba jednak poczułam, że z tej pięknej panienki coś będzie. I nieważne, to być może też taki jakiś znak był swoisty. Nieważne, że nikt w nią nie uwierzył. Uwierzyłam ja i to chyba dodało jej sił. Supratau, że to jedna wieta. Być może o wyborze Kasi zadecydowało jakieś podświadome poczucie wspólnoty z Godą, która, jak się okazało, z pochodzenia jest ćwierć Polką, stąd swojsko brzmiące nazwisko. To jest Goda Sosnowska. Taip, aš esu Goda Sosnowska iš tikrųjų. Sosnowska? Sosnowska. Mano tėvas. Co prawda Goda dziadka nie pamięta, gdyż jej ojciec miał 3 lata, jak zginął, więc o polskości pozostała tylko pamięć. Atsimenu, kaip žuvį pagavo, atsimenu, kaip namo grįžo, kaip gazuotą vandenį gėrėm ir atsimenu, kaip išėjo paskutinį kartą ir viskas. Iš tikrųjų, Goda yra ir pusė žemaičio, pusė lenko, pusė lietuvio, bet toks geras mišinys už to tokia ir bomba. Tai ta giminė net nežinau, kiek tautybių susimaišė, dėl to tokį ir balsą, aš galvoju, turi vis tiek kažkurio kartu išlinda tas temperamentas ir įsikėlė. Właśnie rodzina, oprócz Katarzyny, była najsilniejszym oparciem Gody w tym konkursie, a każdy kolejny występ dodawał jej skrzydeł, pewności siebie i pozwalał odkrywać w sobie coraz to nowe umiejętności. Mogła być różna, mogła być szalona, mogła być rockowa, mogła być romantyczna, mogła kochać, mogła nienawidzieć i to wszystko w tej 18-letniej dziewczynce niezmiernie się cieszę tym, że każdy z pedagogów to w niej zauważył, jej właśnie taką swoistość i jej charyzmę, czego nie kupisz i nie zarobisz z najlepszym wokalem być może. Lyg mintys dainos atskrenda iš neregėto kranto. Ostatecznie jednak w finale Goda przegrała z Paulusem Bogdanowiciusem. Czyżby Pawłem Bogdanowiczem? Od początku projektu był on uznawany za faworyta, głównie ze względu na wyjątkowy głos, ale też i nauczycieli. Niekas negali pasakyti, kodėl tie beveik 80% balsavo. Tai tikrai ne mes su Arūnu darėme. Taip, aš tikėjau jo pergalę, taip aš turėjau tokių vilčių. Bet ją pagaminome ne mes. Mes tiesiog buvome šalia tą laiką, viską darė jisai. Jisai stovėjo ant scenos, jis dainavo, jisai jaudinosi arba nesijaudino. Tas laimėjimas jam yra ne didžiulis pasiekimas, o daugiau didžiulis įpareigojimas. Ir tai yra kaip našta, kurią jisai išsinešė. Jis išsinešė sunkų prizą, bet prizą jisai paliks namuose. O su našta pareigos jis važinės pas žiūrovus į koncertus. O čia ir atsiskleis visas tikras jo talentas ir jis iš tiesų yra tas balsas. Mimo porażki w finale Goda nie widzi dla siebie przyszłości poza muzyką. Ma własny zespół, studiuje w Kowieńskim Konserwatorium, poza tym zyskała wielkiego przyjaciela w osobie niedawnej nauczycielki, więc pewnie jeszcze nie raz o niej usłyszymy. Aš dabar jau kaip ir nebeturiu pasirinkimo, turiu gyvenimą sieti su muzyka ir aš dėl to tikrai nesigiliu. I właśnie w tym też mamy coś wspólnego, bo ja sobie, będąc jej lat młodsza i teraz stojąc jako nauczycielka, jako pedagog,
nie wyobrażałam sobie życia bez muzyki. To jest już osoba, która ma w sobie wszystko. Ma ogromny potencjał być nie tylko dobrą wokalistką, a być może w przyszłości wielką gwiazdą, nie tylko na Litwie. I ważne, aby została sobą. Właśnie taką Godą Sosnowską, która stoi dzisiaj przed wami. Goda Sosnowskaite albo Goda Sosnowska. Katarzyna Niewicka. Specjalnie dla Wilnoteki.